California's got me looking like a beach bum. Sun up in my hair, I'm rocking long beachy curls. I'm feeling like a Cali girl. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Ketemu lagi dengan aku, Ika. Hari ini mau bagiin ke kalian beberapa filter ombak supica-pica yang filternya itu bisa glow up dan ada yang filternya cuma lagunya doang. Jadi kalau kalian penasaran, stay tune terus. Tapi sebelum itu jangan lupa update Instagram kalian di App Store atau di Play Store. Jangan lupa untuk like, comment, and subscribe YouTube channel aku. So let's get started. Yang pertama, buka Instagram kalian seperti ini. Berapa filternya ombak supica-pica. Jadi di sini kalian bisa pilih sendiri ya guys, yang mana yang kalian mau. Nah sekarang kita cobain sama-sama. Yang pertama ada ombak supica-pica dari Bagas underscore EPC. Coba kita tes. Sudah dekat ombak supica-pica. Selanjutnya ada filter ombak supica-pica blur oleh Elisa Putri 26. Coba kita tes ini. Jadi ini guys filternya putih. Jadi tes di sini ada dua versi. Ada versi pertama dan ada versi kedua yang agak disposable dan versi pertama yang agak terang gitu guys. Nah, kayak gini. Ini sumber air sudah dekat. Ombak supica-pica di batu karang. Nah guys, filternya juga keren banget guys. Jadi kalian langsung bisa cobain. Kalau bagi kalian yang belum nyimpan filternya, langsung ke profilnya Elisa Putri 26. Di sini langsung ada filter terbarunya ombak supica. Ada filter ombak supica-pica oleh Febriani Bunga. Di sini kita coba tes. Di sini filternya agak kekuning-kuningan gitu guys. Nah, kalian bisa lihat dong di tangan aku. Ombak supica-pica di batu karang. Jadi contoh filternya kayak gitu, dia kayak nggak ada perubahan, dia cuma filter warna kuning doang, kekuning-kuningan. Selanjutnya ada ombak supica-pica oleh Vojok Filter. Coba kita tes sama-sama. Sekarang ini sumber air sudah dekat. Ombak supica-pica. Selanjutnya ada filter ombak supica-pica Renat Fadli. Ini tuh filternya kayak disposable gitu. Kita cobain sama-sama. Air sudah dekat. Ombak supica-pica. Selanjutnya ada filter ombak supica-pica oleh Fijira Pasyah. Ini tuh efeknya kayak blur-blur gitu guys. Coba kita... Sekarang ini sumber air sudah dekat. Ombak supica-pica. Keren banget guys. Dia pertama kayak blur disposable, terus dia tiba-tiba berubah jadi putih gitu. Jadi kalau kalian mau simpen, langsung simpen filternya oleh Fijira Pasyah ombak supica-pica. Selanjutnya ada ombak supica-pica oleh Abdul Kasir. Ini tuh kayak kekuning-kuningan tapi agak burem. Ini sumber air sudah dekat. Ombak supica-pica di batu karang. Jadi kalian bisa banget cobain. Ini tuh dari Abdul Kasir. Kalau kalian mau simpen filternya gampang banget, tinggal ke profilnya, cari aja profil Abdul Kasir. Di sini langsung ada filter dia ombak supica-pica. Jangan lupa simpen. Selanjutnya ada ombak oleh Aldi Saputra Tanjung. Kita lihat gimana contoh dari filter ini. Sekarang ini sumber air sudah dekat. Ombak supica-pica di batu karang. Sama guys, filter dari Aldi ini ada transisinya juga. Nah, kalau kalian suka, kalian tinggal pilih yang mau yang mana. Mau simpen langsung ke profilnya Aldi Saputra Tanjung. Nah, ada filter terbarunya ombak supica-pica oleh Nur Sakinah underscore KB. Efek dia ini filternya berburem gitu. Coba kita cobain ya guys. Sekarang ini sumber air sudah dekat. Jadi kalau kalian mau cobain, langsung cobain. Jangan lupa like, comment, dan subscribe YouTube channel aku. Jangan lupa share videonya ya guys. See you on the top. Bye-bye.